Bueno, por fin encontramos la iglesia con mi colega Draco, abandonada por los jesuitas. Y bueno, vamos a ver si es verdad el mito que está embrujado. Draco, y no lo que es del medio del monte. ¿Qué pasó? Vamos por acá. Ahí, Draco. Ahí acá. Bueno. Tenemos una escalera. Sí, efectivamente se nota que era. Bueno, es muy baja la entrada. Wow. Draco, vení. Bueno, definitivamente no quiere entrar. Es por algo. Vení, Draco. Realmente me siento como bastante acelerado el pulso. Hay una energía definitivamente fuerte. Draco, vení, él me sigue todo. Vení, entra. Eso. No. No. Bueno, me voy acá. Me voy acá porque no me estoy empezando a sentir bien. Draco, vení. Bueno, definitivamente no quiere entrar. Es por algo. Vení, Draco. Vení, entra. Eso. No. Campeones, ¿ustedes creen en las energías oscuras? Porque estamos viviendo un suceso que podría comenzar a catalogarse como paranormal. Hace como un mes salí de viaje por 12 días y dejé mi departamento cerrado. Al momento de regresar, entré como siempre y encontré en la ventana de mi sala unas 50 o 60 moscas, todas muertas en el cristal de la sala. Yo soy una persona muy escéptica de ese tema porque nunca he tenido una experiencia paranormal. Así que me limité a limpiarlas, barrerlas. Yo dije, quizá de algún lugar se metieron y pues por el calor se murieron. Pero después, 2 semanas después, volví a tener el mismo problema. Y entonces la persona que me ayuda con el aseo me recomendó lavar con vinagre, sal y algún tipo de mezcla con la intención de limpiar malas vibras. Y hasta ahí todo bien. Después, hace 10 días, encontramos en el cuarto de servicio de mi departamento 100 larvas de mosca. De un día para otro, no había basura, no hay escapes de agua, no hay agua y la coladera está tapada con una tapadera especial para coladeras. Movimos absolutamente todo en el cuarto de servicio y al final no pudimos encontrar de dónde salieron las larvas. Limpiamos el cuarto de servicio con cloro, con alcohol, con todo para desinfectar. Pero el día de hoy en la mañana un amigo se está quedando a dormir conmigo y en la mañana lo escuché matando moscas con una raqueta eléctrica. Me dijo que había muchísimas. No hay basura en el departamento y yo les prometo que soy una persona muy limpia con mi departamento. No hay basura, no hay restos, no hay comida escondida ni tirada, no hay nada. Así que las matamos, limpiamos el departamento, se trapeó y se dejó todo sumamente pulcro. Fui al gimnasio 2 horas. Fui al gimnasio 2 horas y regresé al departamento. Al momento de entrar al departamento, lo primero que sentí fue un olor a vómito y le dije a mi mejor amigo, ¿no te llega un olor a vómito? A lo que él me dijo, no huelo nada. Le dije, es que huele a vómito, o sea, algo huele aquí como a vómito. Y mientras yo seguía como olfateando, buscando de dónde venía el olor, él voltea y me dice, las moscas, güey. Y volteamos a ver a la ventana y había 50 moscas otra vez paradas en el cristal de la sala. Estas fueron las que alcanzamos a matar antes de que salieran volando. Todas esas. Ya fui a hablar con todos mis vecinos y nadie tiene ese problema, ninguno. Nadie tiene más de 2 moscas en su departamento.
Movimos todos los muebles, todos los tapetes, abrimos, buscamos, arriba de la campana, arriba de la alacena, movimos absolutamente todo lo que puede haberse movido. Lo más curioso es que todos los cuartos estaban cerrados y todas las coladeras están tapadas. Así que al momento no tenemos la más mínima idea de dónde salieron. Yo soy muy escéptico, pero se los comparto porque comienza a ponerse un poquito curioso. Campeones, escuché todas sus recomendaciones para bendecir el espacio en donde vivo. En este momento, este espacio ya está bendito a través de mi buen amigo el padre Buki. Hermano. Tira, vamos a ver qué. Pero, hermano, no. Espérate un poco más. Tira. Asoma la cámara. Espérate. Espérate, porque hay. Vale, que no hay nada. No hay nada ahí. Voy a grabar aquí, ya puse la escalera. La cucha obviamente me va a dar apoyo moral. Y no prende esta mierda. Así que vamos a usar la linterna. A ver, yo creo que voy a cortar aquí, sí, porque no sé si puedo bajar con una mano. Uy. Ya, creo que no se ve nada más. Ahí se supone que está la puerta chiquita. Algunos me preguntan por la puerta más chiquita, pues está ahí, pero está clavada. Ay. Ya, yo mido como 1,50 m y esto está como, estoy como, así como un poco agachada. Así que no es apto como para piezas, para los que dicen que podría acomodarme. Ahí ese pinche hoyo yo no me voy a meter sola ni aunque yo sé que caigo. Pero por lo que se ve, hay cañerías, muchas y muy altas. Está más alto que aquí. Eso es como yeso. He intentado como contactarme con la dueña para preguntarle. Ay, qué verga. ¿Qué onda? Porque aquí antes habían otros arrendatarios. Ay, siento que va a salir algo de repente. Y no sé, no sé si esto está de mucho antes o recién. No sé. Ay, la cucha, ¿dónde se fue? Cucha traidora, no me dejes sola. Pero sí, hay como que se estaba usando. Yo tiré esta, fue la alfombra que saqué, o sea, cubre piso. Perdón para los que me corrigieron. Me da como cosa meter mano porque está repleto de arañas. O sea, de telas, no veo ninguna araña, pero... Ay, es que sí, no sé si será lo vecino, pero siento así como... Pasos, qué verga eso. Ya, allá no sé si me da una salida porque allá está como la entrada de mi casa. Ay, está huele bien feo aquí. Ya. Eso es, me voy a subir porque ya no quiero más nada.
bien feo aquí. Ya. Ay, está huele bien feo aquí. Ya. Ay, está huele bien feo aquí.